tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam thiab tsoom txiv, tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg nkaus uas nyob li hnub me ntawm no, kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav muab dua txoj dab neeg Lis Txeej Kim uas yog ntu plaub, yuav muab coj los tham txuas ntxiv ntu peb uas peb twb muab tham tso tseg los ntawd lawm. Nyob rau hauv Lis Txeej Kim ntu plaub ntawm no kuj tham tau lom zem, muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es txhawm rau kom tsis pub nkim lub sij hawm, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nej txhua leej txhua tus los mus koom nrog kuv nyob rau hauv Lis Txeej Kim ntu ntawm no thaum pib mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus thiab seb kuv tus tham ho yuav muab pib mus tau zoo li cas. Es cia rau kuv tus tham muab pib xws li tom ntej no, es ua tsaug ntau. Ces lub sij hawm thaum hais tias Lis Txeej Kim nws twb mus teev los yog mus tswj nws cov khawv koob txwm nkaus li xya lub hli raws li Lis Txeej Kim tus xib fwb tau hais rau Lis Txeej Kim ntawd lawm. Ces thaum no Lis Txeej Kim nws thiaj tau rov qab los ntawm nws qhov chaw nyob. Nws thiaj los nyob tau ob hnub peb hnub tom qab no ntxiv. Hnub no los yog hmo no ces yog kiag hmo xiab 15 lawm ntag. Ces thaum no Lis Txeej Kim thiaj li tau npaj tus kheej lawm hais tias hmo no yuav tsum tau npaj tus kheej yam txaus los yog tiav kawg nkaus, yuav mus ntsib tus xib fwb los yog yuav mus kawm txoj khawv koob uas txia mus ua tus tsiaj raws li tus xib fwb tau hais rau Lis Txeej Kim ntawd ntag. Ces thaum no lauj, Lis Txeej Kim thiaj li mus ua yam nyob tom Lis Txeej Kim hauv ntej lawm xwb lauj. Ces mas peb ua neeg nyob mas nws yeej zoo li no na. Yam twg yog hais tias koj tus kheej nws tsis txaus siab ua los yog yus tsis pom zoo ua lawm mas txawm hais tias nws yog ib qho teeb meem me me loj li rau tes xwb los yus yeej tsis muaj peev xwm ua tau li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tiam sis yam twg yog hais tias koj txaus siab ua los yog koj pom zoo ua, thiab yam ntawd nws yog koj lub hom phiaj uas koj yuav tau thiab yuav xav lawm ces txawm hais tias ntawm koj hauv ntej nws yuav muaj ib koog pos los yog ib koog khaub tso thiab tom npov li cas los koj yeej yuav tsum muaj peev xwm tsoo kom tau nws tshab plaws sab tod los yog tsoo kom tau nws muaj kev rau koj taug kom mus txog raws li koj lub hom phiaj xwb ntag. Lis Txeej Kim los ib yam nkaus, yam nws tab tom ua no ces yog nws lub hom phiaj uas yog nws yuav tau ua yuav tau hle lawm. Ces thaum no Lis Txeej Kim thiaj yuav rau siab tshaj plaws kom siv sij hawm sai tshaj plaws kom kawm tag nws zaj khawv koob no ces nws yuav tau tawm mus ua nws li qav num los yog nws li hauj lwm lawm. Ces thaum no Lis Txeej Kim tab tom npaj npaj hais tias yuav tawm mus xwb, ua cas thaum no txawm pom Lauj Tsab uas yog tus los coj Lis Txeej Kim puag tom lub zos Tsua Nyab ntawd ntag. Nws txawm los hais rau Lis Txeej Kim hais tias, Me tub Lis Txeej Kim, pais xib hwb muaj lus ntsib koj no. Ces thaum no Lis Txeej Kim hnov dheev Lis Txeej Kim thiaj li tig loo mus ntsia ua cas yog tus txiv yawg ntawd tiag. Ces thaum no Lis Txeej Kim thiaj li tau hais rau tus txiv yawg ntawd hais tias, Txiv yawg, es xib fwb muaj lus ntsib kuv no es yog muaj lus dab tsi xav ntsib kuv na? Ces thaum no tus txiv yawg ntawd los yog Lauj Tsab nws thiaj tau hais rau Lis Txeej Kim hais tias, Kuv los kuj tsis paub li thiab, tiam sis puag ta xib fwb hais li ntawd rau kuv kom kuv los hais koj no. Ces thaum no lauj, Lis Txeej Kim thiaj xav zoj hais tias lawm hais tias yuav tsum yog qhov Lis Txeej Kim xav ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum no Lis Txeej Kim thiaj li tau hais rau Lauj Tsab los yog tus txiv yawg ntawd hais tias, Li ntawd mas kuv npaj tiav kuv mam li ho lawv qab koj los. Ces thaum no lauj, Lis Txeej Kim thiaj li npaj tsuag tsuag tas nrho, ces Lis Txeej Kim thiaj li tau sawv kev tawm ntawm Lis Txeej Kim qhov chaw mus ntsib tus xib fwb Lum Tsu ntawd lawm ntag lauj. Ces thaum hais tias Lis Txeej Kim mus txog rau pem tus xib fwb Lum Tsu ntawd qhov chaw, yog tib thaj chaw nraum no mas tib qho tiaj tiaj dav dav haj cas muaj muaj nyom li cov tshav pob uas niaj hnub no peb pom lawv ncaws ncaws ntawd thiab ntag. Tiam sis dhau plaws ntawd rau tid lawm ces nws ho tsis muaj nyom li lawm, ho yog tib co pob zeb nws tiaj tiaj ua rau tid lawm xwb. ho dhau plaws ntawm cov pob zeb ntawd rau tod ces yog tib lub qhov tsua uas mus rau tom tus xib fwb lawm xwb ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj li tau pais kiag rau tod, ua cas pais txog tod ntsiag to xwb tsis pom ib yam dab tsi, thiab ua cas ho tsis pom tus xib fwb nws nyob rau tod li thiab. Ces Lwm Zeej Kim thiaj li xav zoj hais tias, pab, xib fwb twb hais tias kom kuv los ntsib xib fwb no na, ua cas tseem tsis pom xib fwb lawm thiab ne, xib fwb mus dab tsi lawm? Ces thaum no Lwm Zeej Kim nyuam qhuav xav kiag li no xwb ua cas Lwm Zeej Kim nrov nrov nrawm no tom qhov tsaus tsaus tuaj. Lwm Zeej Kim thiaj tig kiag qhov muag mus saib ua cas tsis pom dab tsi li thiab. Tam sim ntawd Lwm Zeej Kim thiaj xam kiag mus rau tom ib qho thaj tsawv, ua cas pom ntsa tib teg ntsa vus tod yog tib tug duab ntsa daj rhuv, npaum nkaus li lub hnub uas ntsa tod tuaj xwb na. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj pom tawm plaws tod los ua cas yog tus xib fwb. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj tau hais rau nws tus xib fwb hais tias, xib fwb, yog koj xav, kuv xav hais tias ntshe koj mus dab tsi los yog koj tsis nyob lawm no. Nyuam qhuav no txiv yawg Lauj Tsab nws twb tau los hais rau kuv kom kuv tuaj ntsib koj no, tiam sis thov zam lub txim uas kuv tuaj txog qeeb zog lawm. Ces thaum no tus xib fwb ntawd los yog Lum Tsu nws thiaj tau hais rau me tub Lwm Zeej Kim hais tias, tsis ua cas me tub, kuv tuaj ntawm no ces txawm tsis hais los ntshe koj yeej paub lawm hais tias yog kuv hais kom koj tuaj dab tsi. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj tau hais rau nws tus xib fwb hais tias, xib fwb, kuv tsis paub li as, es koj hais kom kuv tuaj no yog muaj teeb meem dab tsi mas koj sim qhia kuv thiab seb yog dab tsi ua cas koj yuav hais kom kuv tuaj ntawm no. Ces thaum no tus xib fwb Lum Tsu nws thiaj tau hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, me tub, hnub no los yog hmo no ces yog hmo xiab 15 kiag lawm ntag, yog hmo uas wb yuav pib kawm zaj khawv koob txia mus ua tus txiv yawg Zaj Ntsuab ntawd lawm nawb. Wb pib kiag hmo no thaum lub ntuj tsaus ntais uas tu ntuj tsaus ntawd kiag, wb pib thaum ntawd mus kom txog thaum hais tias lub ntuj los yog ib tag hmo uas lub hli ntse ntse ntawd lawm ces wb mam li tsum, wb mam li mus pw. Tiam sis me tub nawb, zaj khawv koob no nws tsis yog dog dig thiab nws tsis yog kawm yooj yooj yim, nws yuav yog siv sij hawm ntev thiab sij hawm kawm no thiab kev cai kawm no yuav tsis yog siv txhua txhua hmo uas txhua txhua lub hli hmo xiab 15 ntawd nkaus xwb thiaj li yuav zoo kawm. Thaum hais tias koj kawm tiav lawm nws thiaj li yuav muaj zog rau koj tus kheej thiab nws thiaj li yuav ua hauj lwm tau rau koj yam npliag li as. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj li nug rau Lwm Zeej Kim tus xib fwb hais tias, xib fwb, yog vim li cas wb thiaj li yuav kawm txhua txhua hmo thaum xiab 15 xwb es tsis yog xiab 15 es kawm tsis tau los? Ces thaum no Lum Tsu los yog Lwm Zeej Kim tus xib fwb nws thiaj tau hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, me tub, yeej tau thiab tiam sis koj kawm li ntawd mas nws yuav tsis muaj zog pes tsawg thiab koj siv nws yuav tsis raws tes pes tsawg na, mas yuav tsum xaiv hmo xiab 15 txhua txhua lub hli kawm xwb, kawm thaum lub ntuj tu siav ntawd mus txog thaum ib tag hmo lub hli ntse ntse ces wb mam li tsum. Tiam sis me tub nawb, txhua txhua tus neeg uas txawj zaj khawv koob no mas xuas ntau lawm, lawv tsuas txawj ib tshooj xwb. Tag nrho zaj khawv koob no ces nws muaj ob tshooj tiam, tiam sis xuas ntau lawm ces lawv tsuas txawj tib tshooj xwb, uas yog txia mus ua tus txiv yawg Zaj Ntsuab ntawd nkaus nkaus xwb. Dhau ntawd lawm ces tshooj ob lawv yeej tsis txawj lawm. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj li tau nug rau Lwm Zeej Kim tus xib fwb hais tias, xib fwb, ua cas koj hais tau kuv tsis nkag siab li? Koj sim piav rau kuv mloog thiab seb yog ua cas nws ho muaj ib tshooj ob tshooj es ho muaj ua ke no, yog txhais tau li cas? Ces thaum no xib fwb nws thiaj li tau hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, me tub nawb, zaj khawv koob no yog hais tias koj chiv xeeb zoo thiab koj kawm tau zoo ces wb yuav siv sij hawm li cuaj lub hlis xwb wb kawm tiav lawm. Tiam sis yog koj kawm tsis tau zoo ces wb yuav siv sij hawm li ib lub xyoo txwm nkaus. Nws thiaj li tiav na, tiam sis sij hawm nws tsuas yog ib lub xyoo xwb. Qhov wb kawm tiag tiag ces nws tsuas yog 12 hmo xwb na, mas koj yeej kawm tiav lawm, koj yeej siv tau thiab ua tau mus yog raws li koj lub siab xav lawm ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj xav zoj hais tias, ua xib fwb, ua cas kawm khawv koob xwb es yuav kawm ntau xyoo ntawm diam thiab ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim txawm hais li ntawd rau nws tus xib fwb. Ces thaum no nws tus xib fwb thiaj tau hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, me tub na, tej khawv koob loj thiab khawv koob khov li no nws tsis yog siv sij hawm sai sai los yog kawm kawm ua dog dig kawm ua si xwb es yuav tau. Yuav tsum siv sij hawm ntev thiab xam hmo zoo, xiab zoo mam li kawm nws thiaj yuav muaj zog rau koj tus kheej. Tsis tas li ntawd los zaj khawv koob no nws tseem yuav tau siv ib hom tsiaj li ntshav los teev thaum thawj thawj uas koj kawm tag ntawd thiab, mas nws thiaj li yuav muaj zog ua hauj lwm rau koj yam tau raws li koj lub siab ntshaw ntag. Tiam sis me tub nawb, kuv hais li no rau koj nawb, zaj khawv koob no mas nws yuav zoo rau ob feem tag nrho, xws li nws yuav zoo rau cov neeg phem thiab cov neeg zoo tib yam nkaus. Yog hais tias koj yog neeg zoo ces koj kawm tas koj tsuas mus ua thiab mus siv rau yam zoo xwb. Tiam sis yog hais tias koj yog neeg phem koj kawm tag ces koj tsuas yog siv mus ua qhov phem nws yeej tau tib yam nkaus. Tiam sis rov qab qees nws yuav txawv rau qhov hais tias cov neeg phem los yog hais tias nws kawm tau tshooj ob huv nrog lawm, ces nws coj mus siv tsis laib na tshooj ob. Yog hais tias koj yog tus neeg zoo koj siv mus pab teb pab chaw ces koj kawm tau koj yeej siv tau tib yam nkaus li ntag. Tiam sis me tub na, tshooj ob no kuv yuav hais li no rau koj thiab kuv yuav piav me ntsis li no rau koj paub ua ntej hais tias nws nyuaj thiab nws txaus ntshai npaum li cas. Ces thaum no xib fwb Lus Tsu nws thiaj li tau hais rau Lwm Zeej Kis hais tias, me tub na, zaj khawv koob txia mus ua tus txiv yawg Yaj Ntsuab tshooj ob ntawm no, mas thaum hais tias koj txheev tshooj ib tag nrho lawm es koj txia kiag mus ua tus tsiaj ntawd lawm, mas thaum no koj yeej yog ib tug uas tawv thiab txaus ntshai thiab tshaj lij thiab muaj khawv koob yam siab kawg nkaus li lawm, tiam sis koj tseem tsis tau tawv npaum li cas thiab nawb. Yog thaum hais tias koj ntseeg koj tus kheej lawm hais tias koj tus yeeb ncuab ntawm koj hauv ntej nws yog ib tug neeg tshaj lij thiab txaus ntshai, koj kav tias koj yuav kov thiab muab tsis mus, ces yog hais tias koj txawj zaj khawv koob txia mus ua tus txiv yawg zaj no uas yog tshooj ob lawm ces koj mam li los pib txheev txuas ntxiv tshooj ib ntawm no. Mas thaum koj txheev ntawd koj twb yog tus txiv yawg Zaj Ntsuab lawm na. Ces thaum koj txheev tau tshooj ib ntawd tas koj twb txia mus ua tus tsiaj ntawd lawm, ces koj yuav txheev tshooj ob ntxiv ces koj tsuas los xav hauv siab txheev tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces thaum no koj yuav hnov koj ib ce ntshawb fawv tag nrho, ces koj yuav hnov koj ce nruj nreem thiab tawm fwv lug tuaj mus. Tam sim ntawd ntawm koj caj dab teg mus rau pem koj lub tsib nws yuav ua tib co nplai daj rhuv ci npuaj xwb ntag. Mas thaum no koj yuav yog ib tug neeg uas tawv tshaj plaws li lawm nawb, twb tsis hais ntaj riam los yog phom, xob tuag kiag xwb los twb tsis tau koj ua li cas lawm ntag. Yog hais tias koj txawj tshooj no uas yog koj yog tib tug neeg zoo, pab teb pab chaw pab niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, uas yog lub ntuj nws yeej xaiv koj los siv tshooj no lawm ces koj yeej siv tau nawb me tub nawb. Kuv tus kheej kiag kuv twb tsis ntseeg hais tias kuv siv tau los tsis tau, kuv tsuas yog txawj los tso ntawm no uas yuav tau qhia rau koj xwb. Kuv twb tsis tau siv ib zaug li hais tias tshooj ob ntawm no ne yus ho yuav siv tau los tsis tau li thiab na me tub Lwm Zeej Kis. Ces thaum no Lwm Zeej Kis thiaj xav xav tag nrho, Lwm Zeej Kis thiaj xav zoj hais tias, ua xib fwb, es yus thaum hais tias txheev tas tshooj ob ntawd nyias ua nplai phom ntawd ntag. Thaum no ces tus xib fwb thiaj li hais tias, qhov ntawd ces yog qhov yuav ua rau koj tus kheej tawv thiab khov tshaj plaws li. Txawm ntaj dab tsi los yeej tua tsis tau koj, yog dhau ntawm rab ntaj zaj laug uas yog rab ntaj zaj laug ntsuab ntawd lawm ces yeej tua tsis tau koj li nawb me tub nawb. Rab ntawd tib leeg thiaj yuav tua tau koj xwb. Tiam sis rab ntawd nws nyob tob thiab nws nyob chaw ruaj heev, tsis muaj leej twg yuav muab tau mus txog. Tsuas yog koj tib leeg xwb seb koj mus puas txog. Yog hais tias koj loj loog tsis duav es koj mus tsis txog ces rab ntaj zaj laug ntsuab ntawd ces koj yeej tsis tau li thiab nawb me tub nawb. Kav tsij rau siab kawm txuj kom tag kom tiav, lwm hnub txog caij txog nyoog kuv yeej yuav qhia rau koj mus ntsib mus cuag kom tau. Mas me tub nawb, zaj khawv koob txia mus ua txiv yawg zaj no uas yog tshooj ob no mas, thaum koj tau lawm koj yuav yog ib tug neeg hnov ntsej zoo, pob ntseg mloog tau zoo. Txawm hais tias tus ntsaum kiag xwb los nyob deb li ntawm koj 50 dab npab xwb ces nws tau los li cas koj tuaj yeem hnov tag nrho li ntag. Mas twb tsis hais neeg na, tus ntsaum tus yoov kiag los ze koj yeej paub tag nrho. Tab sis me tub Lwm Zeej Kis na, txawm hais tias koj tawv npaum li no thiab koj ruaj khov npaum li no lawm los tseem rov qab qees, thaum koj nyuam qhuav kawm tiav kiag xwb mas ntawm koj ob sab qhov tsos nws yuav muaj ob daim nplai nyiam nyiam nyob rau ntawd. Qhov ntawd ces yog koj qhov chaw mob los yog koj qhov chaw tuag lawm ntag. Koj yuav tsum zais zais ntshis thiab nrhiav khoom los thaiv tsis txhob pub lawv ua cas los yog lawv nkaug rau koj ob sab qhov tsos kom mus txwm li peb lub xyoos tom ntej no ntxiv. Thaum hais tias koj daim nplai ntawd nws twb hloov daim dawb dawb ntawd los yog daim daj daj li koj cov ntawm tes lawm mas, koj thiaj yuav yog ib tug neeg ruaj khov tshaj plaws. Thaum koj txawj zaj khawv koob los yog koj ua raws li nqe lus kuv hais ntawm no tiav lawm ces tsis tas yuav siv khoom zoo los yog pov khoo los thaiv koj tus kheej li lawm, koj yeej tawv tshaj li cov pov khoo thiab cov khoom zoo ntawd los thaiv lawm. Riam phom los yeej tua tsis tau koj, yeej ua li cas tsis tau rau koj li lawm. Zaj khawv koob no xwb nws yeej noj thiab yeej tiv thaiv rau koj tus kheej yam zoo tshaj plaws li lawm nawb me tub nawb. Ces thaum no Lis Zeej Kis mloog tag nrho, Lis Zeej Kis kuj ib ke ntshai, tsis tas li ntawd los nws kuj ib ke zoo siab thiab hais tias yog zaj khawv koob no zoo npaum no lawm yuav tsum tau kawm los yog hais tias li cas los nws yuav tsum kawm kom tag thiab kom tiav xwb xwb li ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kis mloog tas tsis yog hais tias ntshai ho, mloog tas mas haj cas muaj siab kawg nkaus li ntag lauj. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj tau hais rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, kuv pom zoo kawm ntag, kuv lub luag hauj lwm yog lub koj lawm ces li cas los kuv yeej yuav ua kom tiav thiab kom tau raws li qhov kuv xav tau thiab qhov uas koj qhia rau kuv ntawd ntag. Ces thaum no tus xib fwb nws thiaj li tau hais rau Lis Zeej Kis tias, Me tub Lis Zeej Kis nawb, tam sim no los lub ntuj nws twb yuav tsaus lawm thiab, pais npaj hmo thiab pais nrhiav dab tsi los noj hmo tsuag tsuag kom tas, ib pliag thaum tsaus ntuj zuag qaib pib nce chaw pw ntawd ces koj tuaj nawb, koj tuaj es wb yuav pib mus lawm ntag lauj, wb yuav pib zaj khawv koob hmo no mus kiag lawm. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj tau lem fias rov qab los rau pob nram nws qhov chaw no lawm. Mas Lis Zeej Kis ib txwm thaum nws nyuam qhuav los mas nws tsis tau swm teb chaws no ces tus txiv yawg Lus Tsu no los yog tus xib fwb Lus Tsu no thiab twb tis laub tsab nkawd noj dab tsi ces nws kuj nrog nkawd noj dab tsi xwb thiab. Nws vim hais tias nws tsis tau swm thaj chaw los yog qhov chaw lawv nyob ntawm no. Tiam sis thaum nws los nyob tau ib lub hlis tom qab no xwb ces nws kuj yog swm thaj chaw thiab paub tej chaw tej huab cua tej rooj hav no zoo kawg nkaus lawm. Mas nyob rau nraum coob rooj qhov tsua uas yog Lis Zeej Kis nkawd nkag nram no mus mas yog tib tug dej tsaws tsag mas yeej yog dej loj kawg nkaus li. Mas Lis Zeej Kis thaum nws los nyob tau ib lub hlis hauv no lawm ces nws yeej niaj hnub niaj hmo tawm tuaj txhom ntses sab nraum no mus ci noj, vim tias nrog cov neeg ib yam li xib fwb Lus Tsu thiab Lauj Tsab nkawd nyob xwb ces tej zaub mov nkawd noj los kuj tsis xis rau Lis Zeej Kis thiab ces Lis Zeej Kis yeej noj tsis tau thiab, tiam sis lam ua noj. Thaum Lis Zeej Kis swm lawm ces Lis Zeej Kis kuj tuaj ntes ntses mus rau lawv sawv daws tau noj hauv ua tshais ua hmo thiab. Ces thaum no Lis Zeej Kis nws los pem nws tus xib fwb los txog rau nram no, ces nws thiaj li tau khiav ceev ceev tuaj rau puag nram qhov rooj los yog lub ncauj qhov puag nram no ces nws tuaj txog kiag nram no nws thiaj txhom kiag tau ob tug ntses luaj nkaus li caj npab no ces nws thiaj li nqa yav ntxiag mus txog kiag hauv, nws thiaj li coj mus ci tsuag tsuag rau nim no ntawm rooj ces nws thiaj noj ib tug tag nrho. Ces nws thiaj muab kiag ib daim nplooj quas dej los qhwv kiag tib tug zoo, muab tso rau ntawd ces nws tseem npaj nws tus kheej hais tias ib pliag txog li tus xib fwb hais ces nws yuav tuaj mus kawm zaj khawv koob ntawd. Lis Zeej Kis mas thaum hais tias nws kawm nws li khawv koob los yog nws lub hom phiaj yuav tiav lawm mas nws yuav tau tawm mus ncig teb ncig chaw los yog hais tias tau tawm mus nrhiav nws lub hom phiaj mas ua rau nws zoo siab kawg nkaus li ntag. Ua hauj lwm mas fab pes fo, rau siab tsis rau siab thiab tsis tas li ntawd los ua hauj lwm mas ncav tshaj plaws li lauj. Tej dab tsi xwb los tso nrov poog nrov poog xwb na, yeej tsis ntshai hais tias yuav piam los yuav puas li cas li. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj muab tus ntses qhwv tau zoo rau hauv ib daim nplooj quas dej ces nws thiaj li muab nqa yav ntxiag los rau ntawm nim no tus thwj tim Lauj Tsab los yog tus txiv yawg Lauj Tsab hais tias, Txiv yawg, hmo no kuv pais txhom tau ob tug ntses tiam sis kuv noj tib tug ces kuv nqa tus no tuaj rau koj. Tiam sis Lauj Tsab thiab xib fwb Lus Tsu nkawd ces cov khoom siv no nkawd yeej tsis tshua noj na, nkawd ces tsuas yog siv khawv koob thiab tsis tas li ntawd los tej thaum ces Lis Zeej Kis tsis nco qab saib los yog tsis nco pom ces tus xib fwb Lus Tsu nws kuj tau txhib rau nws tus thwj tim Lauj Tsab kom hais tias nws mus txhom ntses nyob rau nraum qhov Lis Zeej Kis txhom no thiab. Nkawd mas txawm hais tias nkawd los nyob rau ntawm no xwb los nkawd yeej tsis tau tom ib tug tsiaj dab tsi li na. Nkawd ces tsuas siv khawv koob nyob xwb thiab tsis tas li ntawd los nkawd tsuas txhom ntses raws li Lis Zeej Kis txhom txhom ntawd xwb thiab. Tiam sis thaum Lis Zeej Kis tsis tau los mas nkawd kuj txhom tsis heev pes tsawg. Tiam sis thaum Lis Zeej Kis los no, nkawd pom Lis Zeej Kis txhom heev tas zog ces nkawd kuj nrog Lis Zeej Kis txhom xwb thiab. Thaum hais tias tus xib fwb Lus Tsu nws tau txhib rau Lauj Tsab nws mus txhom tau ntses laus ces nkawd kuj muaj ib tug cia kom Lis Zeej Kis los txog es nws cia rau nws noj, ho ob tug ntawd ces nkawd cia li coj mus ziab rau ntawm tej daim nplais zeb los yog tej lub tiaj pob zeb tiaj tiaj uas yog raug tshav puag saum hauv tsua tuaj uas yog tus duab tshav ntuj tuaj rog lawm ces thaum hais tias tus ntses qhuav zog thiab ces nkawd cia li muab ntais noj li ntawd xwb nawb. Nkawd ces yeej tsis paub hais tias ci li Lis Zeej Kis li, ho Lis Zeej Kis mas nyob rau lub qhov tsua ntawd ces cov pob zeb xob ces yeej ntau ntau kawg nkaus li. Ces Lis Zeej Kis tsuas yog mus khaws cov pob zeb xob xob ntawd los thiab tuaj so taws nraum ntug dej no los rov taws rau lawv nte thiab los rov taws rau Lis Zeej Kis tau ci ntses noj tas li xwb lauj. Ces nkawd ces noj ces nkawd noj li ntawd xwb, nkawd yeej tsis paub hais tias yuav muab ci li cas vim hais tias txij kiag thaum nkawd tau ncaim ntawm lub ntiaj teb los yog tau tuag mus yog dab yog tsov uas tsis tau yog tib neeg uas cia li mus yog xeeb teb xeeb chaw los yog tim tswv kav lub roob tsuas uas Lis Zeej Kis lawv nyob ntawm no lawm xwb ces nkawd kuj tsis muaj tsab cai los yog hais tias kev cai yuav los rov taws thiab ci ntses li ntawd noj. Nkawd ces tsuas noj raws li tej dab tej tsov uas noj xwb. Tiag tiag mas nkawd yog ob tug tsov. Tus xib fwb Lus Tsu ces nws yog tib tug tsov txiv tsov dub uas loj kawg nkaus li, luaj nkaus li tib tug phaj nyuj ntag. Ho Lauj Tsab ces nws yog tib tug txiv tsov daj txaij nraug kha, luaj nkaus li tib tug txiv phaj nyuj xwb thiab. Ob niag ces loj sib nrawg nroos tiam sis tus xib fwb Lus Tsu ces nws yuav muaj txuj thiab muaj khawv koob siab dua li Lauj Tsab na, vim hais tias Lauj Tsab ces nws tsuas yog tus raws Lus Tsu los yog xib fwb Lus Tsu ntawd los ua nws tus thwj tim rau nws tau pab nws tej lub sij hawm uas nws ntsib kev kub ntxhov xwb. Ces thaum no nkawd thiaj li tsis muaj tsab cai yuav tsis nce ces nkawd thiaj li ci li ntawd xwb. Yog tias txhob muaj Lis Zeej Kis nrog nkawd nyob ces ntshe nkawd txhom tau ntses li no xwb ces ntshe nkawd twb muab npuav lus tom hniav puas xob tsuag tsuag nqos mus lawm xwb. Tiam sis qhov no ua txhawm rau kom Lis Zeej Kis tsis txhob ceeb txhob ntshai nkawd ces nkawd thiaj li tsum tau ua li no. Txawm hais tias nkawd noj ib tug no tas yuav tsis tsau xwb los nkawd yeej nyob tau thiab pw tau, nkawd yeej tsis tshaib tsis tuag lawm. Ces thaum lub sij hawm Lis Zeej Kis nws noj li no tas ces nws thiaj nqa tus Lis Zeej Kis hais ntawd tuaj rau tus thwj tim Lauj Tsab ntawd ces Lauj Tsab thiaj tau hais rau Lis Zeej Kis hais tias, Aws, tsua ntawm koj ib teg kuv noj kuv mam li noj. Thaum ntawd ces Lis Zeej Kis thiaj tau muab tsua kiag ntawd, Lis Zeej Kis thiaj tau ntsia ua cas Lauj Tsab nws tseem rau ntiv tes mus plhws plhws ib phab ntsa zeb tid ces Lauj Tsab pheej plhws plhws li ntawd tas li ua cas Lis Zeej Kis saib ua cas yuav txawv luaj ne. Ces thaum no Lis Zeej Kis nws thiaj tau nug rau Lauj Tsab hais tias, Txiv yawg, es koj pheej plhws plhws koj es yog koj plhws dab tsi os? Ces thaum no txiv yawg nws thiaj tau hais rau Lis Zeej Kis hais tias, Os me tub, tsis muaj dab tsi thiab, kuv es tsuas yog lam plhws thiab kho kho tes, kuv lam khawb tes xwb os, tsis muaj dab tsi. Es koj maj cuag koj yuav mus dab tsi na? Ces thaum no Lis Zeej Kis nws thiaj tau teb rau Lauj Tsab hais tias, Txiv yawg, twb yog hais tias xib fwb hais tias kom hmo no kuv mus kawm khawv koob ntawm xib fwb, hmo no xiab 15 lawm es kom kuv mus kawm no es kuv thiaj maj maj yuav mus xwb. Ces thaum no Lauj Tsab thiaj tau hais rau Lis Zeej Kis hais tias, Os, li ntawd os me tub, yog hais tias yog li ntawd xwb ces koj mus koj mas, ntses ces tsua ntawm koj ib pliag yog kuv noj kuv mam li los muab thiab kuv noj. Tiam sis qhov tseeb tiag ces nws tsis yog raws li qhov Lis Zeej Kis xav ntawd. Tiag tiag ces twb yog hais tias lub xyoo tas los, tus txiv yawg Lauj Tsab no nws tau mus tom Hmoob ib tug me nyuam nyob rau puag nraum ib lub zos Hmoob uas nyob tsis deb thaj tsam ntawd qhov lawv nyob ntawd. Ces nws tau tom ib tug Hmoob ntawd lawm ces thaum no tus xib fwb Lus Tsu nws thiaj tau paub, ces nws thiaj tau muab tus thwj tim Lauj Tsab no tau xauv los yog hais tias ua khawv koob rau nws plaub txhais tes taw ntawd, los yog rau txim rau nws kom txwm nkaus li ob lub xyoos, ces nws mam li tso vim hais tias nws tau ua txhaum rau haiv neeg Hmoob los yog hais tias ua txhaum rau cov neeg dawb huv lawm. Ces txhua txhua hmo, tsis yog hmo xiab 15 ces kuj tsis ua li cas thiab, tiam sis yog hais tias hmo twg yog xiab 15 lawm ces thaum lub hnub poob qhov hlias uas yog yuav pib tsaus ntuj ntawd lawm ces yeej hnov pib khaus tus Lauj Tsab ntawm no nws plaub txhais tes txhais taw uas yog cov xib teg, ces nws cia li pib kawb zuj zus. Tsis tas li ntawd los nws yees tsis tau ua neeg lawm na, thaum no yog hmo xiab 15 lawm, ces Lauj Tsab nws yuav yees tsis tau mus ua neeg lawm, vim yog hais tias hmo nws tom tus me nyuam ntawd ces yog hmo xiab 15 kiag thiab. Ces hmo twg yog tias hmo xiab 15 ces nws yeej yees tsis tau mus ua neeg li ntag, vim yog raug tus xib fwb Lus Tsu no nws cov khawv koob muab xauv tag lawm. Ces nws yuav tsum yog tib tug txiv tsov uas tau nkaum ntawm lub qhov tsua uas nws nyob ntawd kom dhau hmo no tag kis ces nws thiaj yuav tau los yog neeg thiab tsis tas ntawd los nws cov tes cov taw twb yuav zoo. Thaum mob tuaj lawm mas twb tsis hais yuav mus kev los yog yuav sawv pw yuav lawm xwb ntag. Koj rho ris tes me me mus chwm av kiag me, yus chwm nplooj tej xwb los yeej mob ntsim rhe ho koj ces yeej ua tsis tau li. Tiam sis qhov no los nws kuj tsis qhia rau Lwm Zeej Kim thiab xib fwb Lus Tsu los nws kuj tsis qhia rau Lwm Zeej Kim li thiab ces Lwm Zeej Kim kuj tsis paub li thiab. Lwm Zeej Kim los nws tsuas xav hais tias ntshe yog li txiv yawg loj Tsab hais ntawd xwb ces Lwm Zeej Kim kuj tsis quav ntsej ces nws thiaj li tau ceev nrooj tuaj rau pem nws tus xib fwb lawm. Ces hmo no nkawd thiaj li tau npaj los yog hais tias pib kiag zaj khawv koob nyob rau hmo no thaum lub hli ntau plaws puag tim npoo ntuj uas yog tsaus ntuj zog qaib nce zog pw tag nrho ntawd, puav tseem ya tus puav tus puav ho tsis tas li ntawd los lub ntuj ces tu siav kiag ho lub hli ces tawm nra toj tim npoo ntuj los yog npoo roob lawm ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim mus txog kiag ces tus xib fwb ces nws npaj tau tiav log lawm na. Thaum no ces nws mus txog kiag tus xib fwb nws tseem npais npais tib co lus dab tsi ntawm tib tug ncej pob zeb. Ua cas tam sim ntawd Lwm Zeej Kim mus tshwm plaws nram no xwb, ces nws twb tau hu kiag rau Lwm Zeej Kim hais tias, Me tub, yog hais tias koj tuaj txog lawm ces los tsuag tsuag hauv no, tsav tsis dhau caij dhau nyoog, nws ho tsis zoo rau wb lawm ces yuav laj tau rau lwm lub hli nawb mog. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj xav zoj hais tias, Ua, tseem pom kev cuag no tam sim txog lub caij lub nyoog tam sim yuav dhau lawm ntag, mas yeej tsis pom pom kev lawm thiab na. Yog tias qaib nce chaw pw tas ces yeej tsaus zuag kiag ntawd, uas yog tej laus lawv hais tias tu ntuj sia ntawd lawm ntag. Ces thaum no lauj, Lwm Zeej Kim thiaj ceev nrooj mus txog hauv ces Lwm Zeej Kim thiaj tau mus zaum kiag rau ntawm tus xib fwb hauv ntej uas yog nws yeej npaj tau tib lub rooj pob zeb zoo zoo rau Lwm Zeej Kim yuav mus zaum ntawd lawm. Ces thaum no nws thiaj muab kiag tau ib daim dej ntawm nws ib sab los txog ntua, nws thiaj npais tsuag tsuag ib co khawv koob rau tag nrho cas daim dej ntawd ces tsis yog hais tias npais tas yuav zoo li qub ho, npais tas ces tib tais nco pa lug ho, yog tib co pa ntsuab xiab hauv tuaj xwb ntag. Qhov no ces twb yog zaj khawv koob uas yuav kawm tom ntej no mus uas yuav txiag mus ua tus txiv yawg zaj ntsuab ntag na, zaj khawv koob no na. Ces thaum no Lwm Zeej Kim pom tau mas txawv kawg nkaus tiam sis Lwm Zeej Kim ces yeej ua siab tawv qhawv tsis ntshai li ntag. Lwm Zeej Kim xav tias txheem tas ces yuav muab nchuav pov tseg los yog txheem tas ces yuav muab tso rau ntawd kawm nkawm lawm xwb no. Ua cas txheem tas ces tus xib fwb nws kuj tseem hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, Me tub Lwm Zeej Kim na, tais dej no yog tais dej thawj thawj zaug koj yuav kawm zaj khawv koob no yuav tsum tau haus mus tswj koj lub cev los yog mus ntxuav koj lub cev kom tag, uas koj thiaj yuav yog ib tug neeg dawb huv. Thaum koj kawm tas lawm koj thiaj yuav tswj tau koj zaj khawv koob no, thiab koj thiaj yuav ua tau ib tug neeg zoo pab teb pab chaw nawb mog. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj xav hais tias, Ua xib fwb, es tais dej koj yuav muab rau kuv haus mus hauv plab na los? Ces thaum no Lwm Zeej Kim nyuam qhuav xav zoj li no xwb ua cas tus xib fwb ntawd sim tias, Yog lawm me tub, kuv yuav muab tais dej no rau koj haus mus ntxuav koj lub cev ntag na. Ces thaum no Lwm Zeej Kim los nws kuj ua tsis tau li cas ces nws kuj tau haus tais dej ntawd mus lawm. Thaum tias haus tag nrho tais dej ntawd mus poob plab plaws xwb ua cas rov qab hnov Lwm Zeej Kim ib ce ces kub lug thiab ntshawb hawv tam sim ntawd na. Tam sim ntawd ces Lwm Zeej Kim pom kiag ntawm nws tej tes tej ces cho kiag tib co pa ntsuab ntsuab xiab hauv kub lug tuaj mus lawm xwb. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj xav zoj tias, Ua, zoo li no lawm ces yuav ua cas lauj? Ces tus xib fwb thiaj tau hais tias, Tsis txhob ntshai, qhov koj nws tsuas yog yeeb yam los yog hais tias cov khawv koob uas nws yuav tswj koj lub cev los yog ntxuav koj lub cev thiab ntshaw koj lub cev kom koj dhau mus yog ib tug neeg dawb huv xwb. Ces thaum no Lwm Zeej Kim los nws hnov xib fwb hais li ntawd ces nws kuj siab loj thiab, ces tshawb kiag ib pliag li 30 vib nas this ntawd xwb ces nws kuj tus rov qab tuag ntais ho Lwm Zeej Kim ces rov qab hnov ib ce txias zias thiab. Thaum no ces hnov laj laj thiab hnov tau hais tias kaj siab kawg nkaus li. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj tias, Xib fwb, tam sim no nkaus kuv mloog kuv tus kheej nws tsis ua li cas li lawm sub. Ces thaum no nws thiaj li hais rau Lwm Zeej Kim tias, Yog lawm me tub, tam sim no ces cov khawv koob kuv ua rau koj haus ntawd ces nws twb ntxuav koj lub cev tag lawm na. Ces thib no mus ces yog wb pib kiag zaj khawv koob mus lawm ntag. Ces thaum no tus xib fwb nws thiaj li tau muab kiag ntawm nws duav siv los yog tib txoj khaub hlab liab ntag. Nws thiaj muab tsuab cuag tsuab tsuab ob peb pas khawv koob tag nrho, tsuab kiag peb pas rau ib tog, tsuab kiag peb pas rau ib tog, nws thiaj muab xuab kiag rau hauv xib teg tag nrho, nws thiaj muab nyem kiag ib pob thooj tag nrho ces nws tseem muab tso kiag ntawm lub rooj pob zeb tag nrho. Ces nws thiaj hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, Me tub na, koj cia li tsawv saib koj tsawv tau tug twg ces koj tuav tau ntawd xwb na. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj tib npawv mus ua cas tau kiag ib tog. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj hais tias, Xib fwb, kuv npawv tau ib tog lawm. Ces thaum no tus xib fwb thiaj hais rau Lwm Zeej Kis tias, Zoo kawg me tub, yog koj npam tau lawm ces koj npam tau tau koj ces kuv yuav tuav tau no na, ces wb yuav pib kawm thib no mus lawm ntag. Ces thaum no lauj, nkawd thiaj tau pib los txheev txhua txhua txheej txheem los yog hais tias ib qib zuj zus tuaj mus, mas nws kuj tsis muaj ntau npaum li cas na, tiam sis tsuas yog hais tias muaj ob tshooj thiab muaj ntau ntau li lus koj yuav hais nyuaj tshaj plaws thiaj yuav tau zaj khawv koob uas yog txia mus ua tus txiv yawg zaj ntsuab ntawm no. Thiab tsis tas li ntawd los Lwm Zeej Kis tseem yuav tau kawm zaj khawv koob ntawm tus txiv yawg tsov lus tsuj no, uas yog kawm nrog zaj khawv koob nab zaj ntsuab no ntag, uas yog zaj yuav mus nqa rab ntaj zaj laug ntsuab ntawd ntag. Ces thaum no lauj, nkawd thiaj pib kawm hmo ntawd los mus. Ces txhua txhua hmo hais tias yog hmo xiab 15 ntawd xwb ces nkawd yeej yuav tsum tau kawm zaj khawv koob no txhua txhua hmo li na. Lwm Zeej Kis kawm li ntawd los tau peb lub hlis nkaus xwb, Lwm Zeej Kis mloog tau Lwm Zeej Kis tus kheej hais tias Lwm Zeej Kis mas yog kiag mus lawm ib thawj thiab me kiag lawm ib thawj, tiam sis lub zog mas nws ho tsis yog hais tias me thiab ntau, ho lub zog ces ho loj thiab muaj zog tuaj mus lawm xwb. Lwm Zeej Kis ces mloog tau hais tias txawv kawg nkaus li. Ces thaum no Lwm Zeej Kis thiaj tau nug rau Lwm Zeej Kis tus xib fwb hais tias, Xib fwb, ua cas zaj khawv koob no yuav kawm nyuaj thiab thaum kawm lawm ua cas kuv mloog tau kuv tus kheej mas yog kawg nkaus li thiab me ua luaj li lawm, tiam sis lub zog mas nws kuj tsis poob, zoo nkaus li nce zuj zus tuaj mus lawm xwb. Ces thaum no nws thiaj tau hais rau Lwm Zeej Kis hais tias, Me tub na, zaj khawv koob no ces yog koj hnub nyoog tsis nto 15 xyoos nce mus ces koj kawm ces yeej zoo li koj na, tiam sis nws tsis ua li cas, qhov koj ces tsuas yog koj lub dag zog tsis tau txaus nws thiaj li zoo li koj xwb. Rau siab ntso kawm thiab rau siab ntso kawm koj cov khawv koob kom yam tau npliag thiab zoo tshaj plaws. Kuv ntseeg hais tias lub xyoo tom ntej no ntxiv xwb koj yuav tsum tau mus ua koj qhov hauj lwm thiab koj txoj qav num lawm ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kis thiaj li ua li mas xib fwb. Ces thaum no lauj, Lwm Zeej Kis thiaj rau rau siab kawm zaj khawv koob no. Txhua txhua hmo uas yog hmo xiab 15 Lwm Zeej Kis kawm tag ces los nram tsev no ces tus xib fwb nws kuj tsis pub kom Lwm Zeej Kis coj los xyaum los yog coj los txheev li cas lawm thiab na. Vim hais tias zaj khawv koob no mas nws yog ib zaj uas caiv zoo kawg nkaus li. Mas yog hais tias koj mus txog ntawm tus xib fwb es koj mus txheev thiab koj mus xyaum ntawd ces tau, tiam sis yog tias koj los nram no ces koj los txheev ces yeej tsis tau li na. Yeej tau li tiam sis tsis leej, koj muab ua no ntau ces nws yuav tsis leej rau koj zaj khawv koob lawm. Ces nws thiaj li hais li no rau Lwm Zeej Kis. Ces Lwm Zeej Kis los nws los txog nram no nws kuj tsis kam muab los txheev ua dog dig li thiab. Tiam sis yog hais tias thaum kawm tiav lawm no ces koj txheev los tsis ua cas lawm na. Mas zaj khawv koob no mas nws yuav mus rau qib zoo li no. Ces Lwm Zeej Kis twb kawm li no tau xya lub hli los yog hais tias xya hmo kiag lawm na. Ces Lwm Zeej Kis ces twb kawm tau kiag zaj khawv koob no tiav lawm. Nws tsuas yog npau peb pas thiab hais tag nrho yog 12 no tshooj los yog hais tias 12 nqe lus xwb ces nws twb tag lawm. Tiam sis yog ib co nqe lus uas koj yuav kawm los sib tshooj thiab koj yuav kawm los sib dhos yam nyuaj tshaj plaws li. Ces Lwm Zeej Kis kawm los tau xya hmo Lwm Zeej Kis mam li kawm tau. Ces thaum no tus xib fwb nws thiaj tau hais rau Lwm Zeej Kis hais tias, Me tub Lwm Zeej Kis, koj kuj yog ib tug neeg uas chim siab zoo, thiab koj muaj khawv koob nrog koj tus kheej lawm koj kuj yog kawm tau zoo kawg nkaus li thiab. Raws li ib txwm kuv paub los mas zaj khawv koob no tus neeg txawj txawj kawg los twb yog cuaj lub hlis mus rau ib lub xyoos mas thiaj kawm tau, tiam sis koj mas xya lub hli koj kuj kawm tau lawm thiab los yog xya hmo xwb ntag. Ces thaum no tus xib fwb qhuas Lwm Zeej Kis li no ces kuj ua rau Lwm Zeej Kis zoo siab kawg nkaus li thiab ntag. Ces thaum no lauj, Lwm Zeej Kis pib kawm li no los ua ntu zus, ib hlis los dhau lawm ib hlis hos, ib hmo los dhau lawm ib hmo lauj. Lwm Zeej Kis ces tsuas muaj hais tias yuag zus yuag zus, tsis tas li ntawd los lub zog ces loj zus loj zus lawm xwb ntag. Lwm Zeej Kis mas kawm mas yeej tsis muaj qhov hais tias yuav loj ntxiv loj ntxiv li na. Tsuas yog tias me zus me zus, kom me mas nws kuj tsis me tiam sis yus tus kheej ces nws yuav yuag tsis muaj nqaij tsis muaj tawv, yuav tshuav ib koj txha ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kis kawm los txwm kaum li cuaj lub hlis ces Lwm Zeej Kis yuag yuag cuag li lawm lauj. Tiam sis lub zog mas loj tas zog li ub, tej peb zej looj qhov taub hau los siv tib txhais tes nqa xwb yeej tau txawb, yeej txawb tau mus deb lawm, yeej tsib dag mus rau rau daj ntawd lawm ntag. Ces Lwm Zeej Kis los nws kuj tsis xav dab tsi tau thiab, nws tsuas xav hais tias kawm lawm ces yuav tsum kawm kom tiav kiag xwb, tsis pub kom cuav xwm los yog hais tias rhuav yus lub hom phiaj li ntag. Ua qhov twg ces ua qhov ntawd kom tas, ua qhov twg ces ua qhov ntawd, yus lub hom phiaj yog dab tsi ces ua dab tsi xwb, lwm yam koj maj quav ntsej, yog thaum twg koj ua tiav lawm lwm yam koj mam ua nws twb tsis tau li na. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws thiaj kawm li ntawd los tau cuaj lub hli ces nws kuj kawm tiav tau thiab yam tiav laug los ntag. Tiam sis tus xib fwb thiaj li tau hais rau Lis Zeej Kim hais tias, me tub Lis Zeej Kim na, txhua txhua hmo xiab 15 koj tsum tau tuaj ntawm no, tuaj nrog kuv nyob ntawm no thiab tuaj txhawv ntawm no xwb, mas kom txwm li ib lub xyoo mas kuv mam li cia rau koj siv na zaj khawv koob no, vim tias koj tseem yog ib tug me nyuam tub hluas, hnub nyoog uas yog 14 mus rau 15 lub xyoo ntawd xwb ces nws yuav nyuab na. Ces thaum no lauj, Lis Zeej Kim thiaj li hais tias, ua li mas xib fwb. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj li tau rau rau siab ntso kawm los tau txwm nkaus li ib lub xyoos raws li tus xib fwb ntawd tau hais rau Lis Zeej Kim lawm ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj li xav zoj hais tias, tau lawm ces hmo no yog hmo xiab 15 dua lawm thiab, kuv mus kawm hmo no los tas, ces lwm hmo ces kuv sim muab txheev ib zaug xwb seb nws ho zoo li cas, thiab seb xib fwb ho yuav hais li cas ntxiv rau kuv thiab. Ces hmo no yog hmo kawg nkaus ntawm Lis Zeej Kim zaj khawv koob uas Lis Zeej Kim kawm ntawm tus xib fwb Lus Tsu ntag. Ces hmo no thaum lub hli rov qab yuav pib tawm tim npoo ntuj dua xwb ces Lis Zeej Kim nws twb tau npaj kiag nws tus kheej tiav log yam txhua nrho, nws thiaj tau tuaj rau ntawm tus xib fwb Lus Tsu. Nws thiaj tuaj kawm, hmo no yog hmo kawg ces nws thiaj tuaj kawm tsuag tsuag thaum hais tias lub hli yuav ntseg xwb ces nws yeej kawm tau, tiam sis nws tuaj txheev rau tus xib fwb mloog thiab seb ho puas yog, thiab seb ho ntxim hais tias thaum tsis muaj tus xib fwb lawm es Lis Zeej Kim siv ne ho puas yuav tau li cas thiab. Ces thaum no lauj, thaum hais tias Lis Zeej Kim kawm tag ces tus xib fwb hais tias, tau lawm me tub, li no xwb kuv ntseeg hais tias koj coj mus siv yuav tsum tau thiab pab tau koj tus kheej lawm. Ces thaum no tus xib fwb thiaj li yuav tau hais rau Lis Zeej Kim hais tias, me tub Lis Zeej Kim na, lub hli tom ntej no rov qab yog hnub xiab 15 thiab ces thaum lub tav su dua uas yog hnub ntawd yog hnub xiab 15 ntag, koj noj su tag nrho xwb ces lub hnub qaij nroog uas tshav kub kub ntawd ces koj mus rau sab nraum lub dej tsav tsag ntawd na, puag saum hauv dej, nws yuav muaj tib lub qhov zeb mas loj heev na. Mas ntawd yuav muaj ob niam txiv vaub kib uas nyob rau ntawm lub qhov zeb ntawd. Ces koj mus, koj yuav tsum mus ntes kom tau tus txiv na, hauv tus txiv xwb cov ntshav thiaj yuav muaj zog rau koj tus kheej thiab koj zaj khawv koob no. Mas koj txhob muab tua kom tuag, koj yuav tsum tso ntawm nws sab tes lauj uas yog nws ib qho ntshav ntawm qaum tes ntawd, koj tso li xya teev ntawd los rau ntawm lub raj, ces koj muab nqa los ces koj mam coj los siv thaum uas koj txheev koj zaj khawv koob ntawd ntau plaws xwb ces koj muab zaj cov ntshav ntawd nrog rau koj qhov ncauj kom koj haus kom tag nrho ces thaum no koj zaj khawv koob nws yuav muaj zog rau koj tus kheej heev lawm na. Koj yuav tawm tsam nrog leej twg los yog tawm tsam rau tus neeg twg los koj yeej tsis ntshai li lawm. Ces thaum no Lis Zeej Kim mloog tus xib fwb hais li ntawd tas ces Lis Zeej Kim thiaj hais tias, xib fwb, es lub qhov dej koj hais ntawd, thaum ntawd txiv yawg loj tsab wb los siab li siab thiab tob tag los ntawd kuv yuav cas nce mus tau? Ces thaum no tus xib fwb thiaj li tau hais rau Lis Zeej Kim hais tias, me tub Lis Zeej Kim, koj yuav txhawj ua tus dab tsi? Koj twb kawm zaj khawv koob no tiav lawm ces koj tsuas siv ua tus nab zaj ntsuab me me ntawd mus rau puag saud xwb, thaum hais tias mus txog saud lawm koj mam rov qab yees los ua koj los yeej tau, yeej tsis ua li cas. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj li hais tias, yog lawm, kuv twb kawm tau lawm ces kuv mam li siv raws li koj hais. Ces thaum no tus xib fwb thiaj li rov qab hais rau Lis Zeej Kim ntxiv hais tias, me tub Lis Zeej Kim na, thaum no koj kawm tiav koj zaj khawv koob los yog koj zaj cuab yeej los yog txuj ci txia mus ua tus txiv yawg nab zaj ntsuab ntawd lawm. Zaj khawv koob no kuv yeej tsis xav kom koj kawm li, tiam sis rab ntaj muaj hwm hwm cheej thiab rab ntaj txaus ntshai ces nws poob mus rau zaj teb lawm na. Thiab tsis tas li ntawd los nws poob mus rau nruab deg lawm, koj yuav tsum tau mus nrhiav nruab deg los yog qhov tsua muaj dej mus mas koj thiaj li yuav nrhiav tau na. Rab ntaj ntawd nws tsis yog ib rab ntaj uas nyob ruaj chaw, nws tsis yog hais tias nyob qhov twg ces yuav nyob qhov ntawd txhua txhua tiam los yog txhua txhua xyoo na. Peb lub hlis no nws yuav nyob ib qho chaw, peb lub hlis no nws yuav nyob ib qho chaw. Nws yuav xaiv cov roob tsuas loj thiab cov roob tsuas zoo mem toj, nws los nyob los nkaum li ntawd xwb na. Nws yuav khiav rau qhov rau qhov, mas koj yuav tsum nrhiav tiag tiag koj thiaj nrhiav tau na me tub na. Mas zaj khawv koob uas ntes rab ntaj no los yog zaj khawv koob uas txhom rab ntaj no ces thaum hais tias koj mus pom los yog koj mus nrhiav tau rab ntaj no lawm ces koj siv zaj khawv koob tag nrho rau ib txoj xov ces koj muab txoj xov cuam kiag mus rau tom rab ntaj, yog hais tias rab ntaj nws tsis cig li no ces tsis tau li na me tub na, koj cia li rov qab los xwb, nws tsis yog koj rab, nws tsis yog koj tug. Tiam sis yog hais tias thaum koj muab txoj xov nws cuam mus rau tod lawm es txoj xov nws cig nrov plawg los yog rab ntaj rov qab cig nrov plawg tib teg ntsuab xiab ntawd tag nrho, ces nws mam rov qab cig kiag tib tug ntsa liab ploog tom qab no ntxiv ces thaum no rab ntaj ntawd tus tswv nws yog koj lawm, thiab rab ntaj nws ntawd nws yog koj rab lawm ces koj nqa tau na me tub na. Ces thaum no tus xib fwb nws thiaj hais tau li no rau Lis Zeej Kim. Ces Lis Zeej Kim thiaj li tias, Ua li os xib fwb, kuv mam li ua raws li koj hais. Ces thaum no lauj, Lis Zeej Kim nws thiaj li tau los kiag rau nram nws chav no. Ces thaum no nws thiaj los pw kiag nram no kaj ntug plaws thaum lub hnub tsis tau tawm xwb nws twb sawv ntxov txeev, thiaj ncaj qha tuaj nram lub hauv dej no, tuaj txhom tsuag tsuag tau ob tug ntses coj los ci noj tsuag tsuag tag nrho. Ces nws rov qab tawm plaws rau nram no, nws thiaj siv nws zaj khawv koob uas yog txia mus ua tus nab zaj ntsuab no thawj thawj zaug uas yog zaum no ntag. Nws thiaj txheev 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 ntau plaws kaum ob tshooj tag nrho ua cas nws hnov nws ceg ces ntshawb heev ho txias zias tuaj mus, nws hnov nws ceg ces xob vog xob vog tuaj mus xwb ntag lauj. Ces thaum no ua cas tsis yog hais tias txheev kiag tam sim es yus ua kiag tam sim ho, txheev kiag tas ces nws pheej xob vog xob vog ib ce ntawd ib pliag ntev loo ces Lis Zeej Kim mam li pom kiag Lis Zeej Kim cov tes taw ces nkaus zom zaws nkaus zom zaws. Tam sim ntawd ib ntsais muag xwb ua cas Lis Zeej Kim nws saib nws tus kheej ces twb txia ntshis mus yog tib tug nab zaj ntsuab mas tsis loj npaum cas thiab na, loj nkaus li caj npab no ho. Ntawm taub hau ces tuaj ob tug kub nkhaus vos ntag, zoo nkaus cov kub me es ib ntag, ho txoob ces ntsuab xiab xwb lauj. Ho tsis tas li ntawd los tseem muaj tes muaj taw huv tib si nrog thiab, ob txhais tes taw ces zoo nkaus cov tes taw nab qab ib hom rau ntse ntse tas zog li. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj saib zoj, Lis Zeej Kim thiaj tias, Noj xwm ntawm ntag lauj, zaj khawv koob no ces kuv sim mus ua kom tau raws li tus xib fwb hais thiab seb nws ho puas yuav zoo qhov twg thiab nws ho puas yuav muaj zog li cas ntxiv. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws thiaj li tau nce raws qhov dej tsaws tsag poob poob saum hauv tsua los ntawd. Ces Lis Zeej Kim thiaj tau nce raws ib phab nplav tsua ntawd rau pem, nws mam li lug pem tuaj rau poob saum lub hauv dej uas Lis Zeej Kim tus xib fwb hais rau Lis Zeej Kim ntawd ntag. Ces thaum Lis Zeej Kim nws mus txog rau puag saud ces kuj pom lub quav zeb raws li tus xib fwb hais rau Lis Zeej Kim thiab. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws thiaj tau nkag kiag mus rau tsib daj npab tom ntej xwb ua cas lub qhov dej ces tseem me me cuag li lawm. Lis Zeej Kim mus xam npaum li cas los ua cas xam tsis pom ob niam txiv vaub kib ntawd li. Lis Zeej Kim ces nco qab nug nws tus xib fwb hais tias nyob hauv dej los yog nyob saum roob nquab, ua cas lub qhov tsua ntawd ces yeej hu kom koj nkag mus na, tiam sis mus txog rau tod ces nws muaj dej ib nta ho ib nta ces nws tsis muaj dej, ces txawm tias koj yuav tawm li cas los yeej tau. Ces Lis Zeej Kim nws tsis pom qab nrhiav lauj, ces thaum no nws thiaj xav zoj hais tias li cas no li yuav tawm los nram no thiab seb ho puas pom li cas, yog tias tsis pom ces nws rov qab mus nug tus xib fwb co, nws mam li rov qab tuaj nrhiav dua. Ua cas thaum Lis Zeej Kim nws tuaj txog, nws rov qab tawm kiag hauv los txog nram ncauj qhov tsua yog lub dej, lub qhov tsua dej txhawv kiag ntawd ces kuj txawm pom kiag ua cas muaj tib tug vaub kib, nws tsis yog cov vaub kib daj daj dub dub los yog ntsuab ntsuab ntawd, nws yog tib tug dawb paug, lub rab qaum ces txho txho xiav lus xwb ntag, luaj nkaus li ib xib nthab no, nkag nkag tom ib phab hav khaub los thib thuaj thib thuaj thib thuaj no los rau ntawd. Ces Lis Zeej Kim pom dheev ces Lis Zeej Kim thiaj paub kiag lawm tias ua cas tus vaub kib no yuav txawv tag npaum li, ntshe yog tus no lawm pob. Ua cas thaum hais tias tus vaub kib ntawd nws los txog kiag rau ntawm lub qhov dej ntawd xwb ces ua cas ho pom kiag tuaj tawm tom qhov Lis Zeej Kim nkag mus ntawd tuaj thiab.